Rostomili, posłuchajcie wiersza po naszemu o starucnej chałupie pod lasem, co u Żinima. Kupa je takich chałup na cieszyńskiej ziemi. Tuż jak jeszcze jako stoi taka starucna chałupinka, to i trzeba zrobić aspoň fotografię, co by ją uchronić przed czasem, przed tym zapomnieniem, bo dzisiaj ona stoi, ale jutro, pojutru, za miesiąc, za rok i można już nie będzie, a ona, tako każda chałupa starucno, ma swoją historię, ma swoją duszę, no i taki wiersz o takiej starucnej chałupie pyty posłuchajcie. Tej chałupy chanej pod lasem dzisiaj już nie ma. Jeszcze łyńskiego roku ku ziemi się chyliła, oknami na strumy w zagrodzie za dnia zaglądała, w nocy drzemała, starucne czasy wspominała. A miała co wspominać, baj jak ją stawiali. Kiej przy gruntach chłopi maltę do dziury wlewali. Ciężko to była robota, betoniarek było mało. W kajfasie się maltę łopatami cały dzień mieszało. Potem się beton dekę zbroiło, forsztami szałowało. Roboty przy temu było kupa, a chłopów furt mało. Ale furt gdosik przychodzą, pomogą jako umiał, bo przeca przecielowi trzeba pomóc. Każdy to rozumiał. Jak betondeka była sucho, to się ją wodą polywało. Mulorza wawrziczka się na rok do murów napytało, bo kiejsi hańdowni się chałupę długo stawiało. Każdego roku po kapce się cosik dorobiało. Mulorz był zły, bo halangzi szpatnie maltę mieszali. Miasto robić furt iny piwo pili, a z gazdą wyrządzali. Na rok zaś gelindry, abontramy cieśle z buka strugali, byli zgoralije, bo jakosik inakszy z gazdą wyrządzali. Chałupa stanęła, familia wielko się do niej wkludziła, starzika starkę, fotrów, a dziecka wszystkich przygarnęła. W przestronnej kuchyni dycki jodło fajnacki wuniało, do izby miesiączek, a słonko radę zaglądało. Kupa wiesiel, krzcin, a umrzików chałupa widziała. Roz się z familią śmiała, inkszy roz płakała. Rada była, jak dziecka się w izbie gałganami bawiły, a starka z wnuczkami w kuchyni wiesioło rządziły. Tak to było kiesi, bo starzycy już dawno pomrzyli. Pokiel żyli, to pomału se w tej chałupce gospodarzyli. A dziecka poszły do świata, w miastach bywają, chałupy spod lasa już ani se nie wspominają. Tej chałupy chanej pod lasem dzisiaj już nie ma. Oto niedawno się już ganz do reszty zwaliła, urosły na tej kupie szumne białe lilie, wspominać będą tą wielką, chyrną familię.